Tandis qu'enveloppé des ténèbres premières, Brahma cherchait en soi l'origine et la fin. La Maya le couvrit de son réseau divin et son cœur sombre et froid se fondit en lumière. Au pic du Kailasa, d'où l'eau vive et le miel filtrent des verts figuiers et des rouges érables, d'où le saint fleuve verse en courbe immuable ses cascades de neige à travers l'arc-en-ciel. Parmi les coqs guerriers, les paons aux belles queues, les seins des apsaras qui bondissaient en chœur, et le vol des esprits bercés dans leur langueur, et les riches oiseaux lissant leurs plumes bleues. Sur sa couche semblable à l'écume du lait, il vit celui que nul n'a vu, l'âme des âmes, tel qu'un frais nymphéa dans une mer de flammes, d'où l'être en millions de formes ruisselait. Hari, le réservoir des inertes délices, dont le beau corps nageait dans un rayonnement, qui méditait le monde et croisait mollement comme deux palmiers d'or ses vénérables cuisses. De son parasol rose en guirlande flottaient des perles et des fleurs parmi ses tresses brunes, et de cygnes brillants comme deux pleines lunes, respectueusement de l'aile, les vantaient. Sur sa lèvre écarlate, ainsi que des abeilles, bourdonnaient les Védas, ivres de son amour. Sa gloire ornait son col et flamboyait autour. Des blocs de diamants pendaient à ses oreilles. À ses reins verdoyaient des forêts de bambous, des lacs étincelés dans ses pommes fécondes, sous son souffle égal et pur, faisait rouler les mondes qui jaillissaient de lui pour s'y replonger tous. Un Aksavata touffu l'abritait de ses palmes, et dans la bienheureuse et sainte inaction, il se réjouissait de sa perfection, immobile, les yeux resplendissants, mais calmes. Oh, qu'il était aimable à voir l'être parfait, le Dieu jeune, embelli d'inexprimables charmes. Celui qui ne connaît les désirs ni les larmes, par qui l'insatiable est enfin satisfait. Comme deux océans troubles pour les profanes, mais pour les cœurs pieux, miroir de pureté, abîme de repos et de sérénité. Que ses yeux étaient doux, qu'ils étaient diaphanes. À son ombre, le sein parfumé de santal, 1000 vierges, au fond de l'étang circulaire, semblaient, à travers l'onde inviolée et calme, des colombes d'argent dans un nid de cristal. De bleus rayons baignaient leurs paupières mi-closes, leurs bras polis teintés, sous des clochettes d'or, et leurs cheveux couvraient d'un souple et noir trésor la neige de leur gorge, où rougissaient des roses. Dans l'onde où le lotus primitif a fleuri, assises sur le sable aux luisantes coquilles, telles apparaissaient ces 1000 belles filles, frais et jeunes reflets du suprême Hari. À la droite du dieu, penché sur ses cavales, l'ardent archer faisait sonner le plein carquois et l'aurore guidait du bout de ses beaux doigts l'attelage aux grands yeux, aux poils roses et pâles. À gauche, un géant pourpre et sinistre portant des crânes chevelus en ceinture à la hanche, l'œil creux, triste, affamé, grinçant de ses dents blanches, broyé et dévoré, l'univers palpitant. Sous les pieds de Hari, la mer,
des vents battus, gonfler Saoul immense et secouer les monts, remuant à grand bruit ses forêts de limon, sur le dos âpre et dur de l'antique tortue. Et la terre étalée, ses végétations, où tigres et pythons poursuivaient les gazelles, et ces 1000 cités où les races mortelles germaient, mêlant le rire aux lamentations. Mais Brahma, dès qu'il vit l'être principe en face, sentit comme une force irrésistible en lui, et la concavité de son crâne ébloui reculer, se distendre et contenir l'espace. Les constellations jaillirent de ses yeux, son souffle condensa le monceau des nuées, il entendit monter les sèves déchaînées et croître dans son sein l'océan furieux. Sagesse et passion, vertu, vices des hommes, désir, haine, amour, mots et félicité, tout rugit et chanta dans son cœur agité. Il ne dit plus « je suis », mais il pensa « nous sommes ». Ainsi devant le roi démon Kalaksala, qui fait s'épanouir les mondes sur sa tige, Brahma crut, dilaté par l'immense vertige, que son cerveau divin se brisait en éclats. Puis, abaissant les yeux, il dit « Maître des maîtres, dont la force est interne et sans borne à la fois, je ne puis concevoir, en sa cause et ses lois, le cours tumultueux des choses et des êtres. S'il n'est rien, sinon toi, Hari, suprême Dieu. Si l'univers vivant en toi germe et respire, si rien sur ton essence unique n'a d'empire, l'action, ni l'état, ni les temps, ni le lieu, d'où vient qu'aux cieux troublés ta force se déchaîne, d'où vient qu'elle bondisse et hurle avec les flots, d'où vient que, remplissant la terre de sanglots, tu souffres, ô mon maître, au sein de l'âme humaine. Et moi, qui durant 1000 siècles plongé comme un songe mauvais dans la nuit primitive, porte un doute cuisant que le désir ravive, ce mal muet toujours interrogé, qui suis-je? Réponds-moi, raison des origines, suis-je l'âme d'un monde errant par l'infini, ou quelque antique orgueil de ses actes punis, qui ne peut remonter à ses sources divines? C'est en vain qu'explorant mon cœur de toutes parts, j'excite une étincelle en sa cavité sombre, mais je pressens la fin des épreuves sans nombre, puisque ta vision éclate à mes regards. Change en un miel divin mon immense amertume. Parle, fixe à jamais mes vœux irrésolus, afin que je n'oublie et que je ne sois plus, et que la vérité m'absorbe et me consume. Il se tut et l'Esprit suprême, l'être pur, fixa sur lui ses yeux, d'où naissent les aurores, et du rouge contour de ses lèvres sonores, un rire éblouissant s'envola dans l'azur. Et les vierges du lit nacré de l'eau profonde, d'un mouvement joyeux troublèrent en nageant ce bleu rideau marbré d'une écume d'argent, et parmi les lotus se bercèrent sur l'onde. L'Axvata du pivot au sommet frissonna, agitant sur Hari ses palmes immortelles. Les cygnes, réjouis, battirent des deux ailes et le parasol rose au-dessus rayonna